Parti di e firmashon ku nos a hasi awe ta nos koperashon ku komunidat. Anto eigenlijk pa wak e valuenan ku Komité Olímpiko ta staat voor, anto ku nos tin hopi ko en komun, anto nos bijdrage den e proseso. Kon bo mes ta sinti pa un dia asina manera awe? Hopi importante. E ta parti di eigenlijk nos komunidat, kon nos ta bai dilanti, kon nos hubentut tin ku bai dilanti i kon eigenlijk e goalsnan di e fundashon òf di e vereniging ta alineá tambe ku nos goalnan, ku nos ke yuda hende bai dilanti huntu. Na momento ku Komité Olímpiko a aserká boso, e konekshon entre bosonan ta di biaha kon esaki mei bai? Di biaha. Nicole a hasi un presentashon masha pashoná mes over di loke ta hasi, ku ta parse hopi kòrtiku, pero loke ta pasa patras di e kòrtina ta asina hopi ku el a konvensé nos di despues di dies minuut di papia ku nos lo mester partisipá den e proseso aki huntu ku Komité Olímpiko. Esaki ta un dia hopi importante pa COA, pasobra ta promé bia despues di hopi aña ku nos ta serando, firmando un kontrakt ku un auditor eksterno nobo. Esaki ta BDO, un relashon nobo ku nos ta bai tin i e ta hasi nos hopi kontento, pasobra esaki ta nifiká ku nos ta serando un akuerdo ku un kompania hopi rekonosí, internashonalmente akreditá i rekonosí, ku ta sali for di un proseso di audit ku nos a wòrdu sometí na dje aña pasá i kaminda ku nan a rekomendá pa nos bai pa un otro auditor eksterno i esei nos ta hasiendo awe. Nos ta sumamente kontento ku e koperashon ku nos ta bai tin ku BDO. Pa koe e ta importante, pa nos federashonnan e ta importante, pa mundu di deporte ta importante, pasobra e ta nifiká ku e atministrashon finansiero, e jaarrekening ta bai ta den man di profeshonalnan ku e tawata ta kaba, pero awor nos a hasi e proseso interno i eksterno hopi mas sólido. Nos ku klaro e partnershipnan ku tin eksterno di pafó di Aruba ku ta yuda nos ku fondo ta eksigí esaki. Hasiendo esaki posibel e ora di bia tambe ta mustra e importansia pakiko e fondonan aki tambe tin ku yega nos isla. Asina mes e ta. E ta e ta sali for di un formando parti di un movimento olímpiko hopi serio i ku ta ku ta tuma hopi duna hopi seriedat na atministrashon finansiero. Nan kier pa esaki wòrdu hasí. No lubidá ku COA ya kaba tin un nivel hopi haltu di nos atministrashon. Nos ta loke nan ta yama IFRS compliant, nos ta kumpli ku standardnan internashonal di atministrashon finansiero. Nos relatonan finansiero ta wòrdu aprobá, publiká pa tur e nos stakeholdersnan haya i esei ta algu di e transparensia ku nos kier tin pa loke tur loke nos ta hasi pa nos federashonnan miembro i pa nos organisashon i pa nos atletanan.